Istana Barong, "Hal yastawil ladzi ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Innama yatadzakkaru ulul albab." Allah Ta'ala berfirman dalam Al-Quran, peugah bak Rasulullah, "Wahai Muhammad, coba engkau tanyakan, coba engkau perhatikan, adakah sama ureuëng nyang na iéleumé deungon ureuëng nyang hana iéleumé? Ék han teut manusia hamba Lôn nyang Lôn bri iéleumé deungon manusia nyang memang hana tajok iéleumé, deungon ureuëng nyang jahé?" Maka jawaban jih sagai-sagai han saban, sagai-sagai han santeun. Óh lheueh nyan dalam ayat nyang laén, Allah Ta'ala neupeugah, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Nah, sesungguhnya yang takut, yang tahu dengan aturan Allah adalah mereka yang memang punya ilmu lagi berkah. Dengan ilmu nyan diarahkan gobnyan menjadi orang yang lebih baik. Diarahkan gobnyan menjadi orang yang sadar dengan aturan Allah. Maka uroe nyoe sering tadeungoe dan bahkan macam-macam kejadian yang dapat menyudutkan terkadang orang-orang tertentu. Maka, droe-droeneuh nyang na bak media, nyoe mandum nyang ka neubi saleuem kamoe jaweueb dari mandum layar, akun deungon lafai alaikumsalam. Tapeugah lom, droeneuh nyang na media, droeneuh nyang na berita, tolong. Bukan kita membela yang salah, tetapi ingat, membuka aib orang lain itu adalah kemunafikan yang tersembunyi. Jadi, bék neujak hujat, bék neujak kheun kepada barangkasoe jih. Putra teuma tanyoe tajak kheun. Tajak timplak. Adakah kita hakim dengan perbuatan orang lain? Ka tajak peusalah ureuëng nyoe, tajak peusalah ureuëng jih. Ka tajak kheun keu teungku nyoe, tajak kheun keu teungku jih. Meunyoe memang lé geutanyoe bék geupeugah, bék geuwoe ateueh tanyoe, bék tapeuleumah. Ci meuseu ureuëng peubuet salah. Ci ureuëng nyang peubuet salah geumusom gobnyan hana deuh jikalon lé ureuëng ramé-ramé. Ka tapeugah meusaboh teupeu that. Bainahu wa bainallah. Lagée ureuëng geupeubuet salah nyang berkaitan dengan ranah hukum negara, geumusom bak polisi ka hana teumé. Tapi ci peubuet salah ikeue polisi, hana mungkin hai itu. Ka meunan. Maka ureuëng-ureuëng nyang neubri iéleumé lé Allah Taala dengan ilmu yang benar, dengan ilmu yang sangat bermanfaat, maka kejadian kepada orang itu akan hadir rasa takut kepada Allah. Yakhsya. Makna yakhsya bukan? Jadi na kalimat dalam Al-Quran yakhsya. Wa may yattaqillah, taqwa, khasya. Óh lheueh nyan na lom dalam kalimat dalam Al-Quran khafa. Nyang meuiréng neuseubut kalimat nyan lhée macam, lhée boh dalam saboh ayat. Teumasok dalam saboh ayat dalam Al-Quran nyang meusapat lhée goe, lhée boh kalimat nyoe, nyang sama-sama meunan makna terjemahan bebas jih takut. adalah ayat, "Walyakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim falyattaqullah." Ha, ya, ya. Walyakhsyal ladzi, hendak ditakuti lé si alladzi. Alladzi nyoe, alladzi teuh ureuëng nyang kana, nyang na inoe dalam dunia. Gobnyan ka jeuet keu ma, ka jeuet keu yah. Nah, tanyoe mak, tanyoe ayah, hati-hati syedara meutuwah. Ataupun calon ma, calon yah. Bék barangkaho adoe. Nah, neupeugah lé Allah, hendak ditakuti oleh mereka yang punya anak keturunan. Lau taraku dzurriyyatan dhi'afa, teukeudi maté tanyoe ma, maté geutanyoe yah tawoe bak Allah. Tinggailah aneuëk tanyoe di dunia, inong ataupun agam. Sedangkan posisi aneuëk tanyoe keubah nyan, kita belum sempat mengajarkan dia dalam kebaikan, kita belum sempat mengajarkan dia dalam kebenaran, kita belum sempat, belum sempurna mendidik dia dengan ilmu yang diperintahkan oleh Allah. Ha, gohlom sép tabi ileumé keu aneuëk, ka meuninggai aneuëk ka rayeuk. Ha, ji ka rayeuk, ji ka dewasa. Meuninggai teuh geutanyoe ma, meuninggai geutanyoe yah lagée nyang ka meuninggai gob, tinggai aneuëk teuh inoe donya. Meu-aurat hai teuh untuk. Meunyoe ya inong-inong teuh han aurat rata sagoe, meunan si agam sapeue tai pakoi, seumayang tai puasa han lagée buleuen nyoe. Meunan nyoe teuh tapeugah nyang peuke ngon geutanyoe, nyan cukup bahaya. Lau taraku dzurriyyatan dhi'afa. Meunyoe sempat meuninggai tanyoe ma, meuninggai tanyoe yah, tajak keubah aneuëk dalam dunia dhi'afa, dia lemah. Nah, dengan ilmu agama kan lemah, lemah, lemah taon, bukan buta. Nyan na buku. Jadi ureuëng buta mata, lemah anggota geuh, hana masalah nyan. Nyang paleng bahaya lemah até hana teuingat keu Allah. Lemah até roh tameupiké deungon Allah, nyan nyang bahaya. Neukheun teuh lé Allah, "Khafu alaihim," nyan kalimat takut, takut cit. Walyakhsya, takuti. Óh watée keudua geukheun khafu. Ha, takut di mana? Takuti kepada mereka itu. Falyattaqullah. Ha, makna jih takut lom. Falyattaqullah, takutilah kepada Allah. Pat beda lhée macam nyan. Ha, beda. Beda jih, meunyoe khasya nyan tanyoe han teunang makna. Innama yakhsyallah dalam ayat nyan. Innama yakhsyallah min ibadihil ulama, hanya saja yang takut kepada Allah Taala itu adalah ulama dan bermanfaat ilmunya itu di atas pertolongan Allah. Ha, karena ureuëng nyang susah, nyoe bék tapeugah, tidak peugah ulama nyan kan ya, bék salah tamuphom. Sabab ulama nyan adalah ureuëng na ileumé. Seberapa banyak ilmu yang kita dapati pemberian Allah, nyang keudeup nan pemahaman nyang na bak geutanyoe. Geutanyoe jeuet taseumayang ulama, geutanyoe lam bah nyan, geuyue peurunoe ureuëng laén nyang hana ileumé agama. Bék tajak peugah nyan ka urusan lôn, ya urusan teungku, nyan urusan abu-abu. Óh watée teungku-teungku nyoe geupeugah, ka tapeugah, tengok kupanyang that na peugah peue urusan droeneuh. Hana tateu'oh peugah. Hana tateu'oh peugah lé ngon keuadaan asoe nanggroe nyoe. Pat ka idong, putra ka huköm, kiban ka keujadian. Jadi, nyang hana teunang deungon keusalahan, nyang hana teunang nyang gohlom lakukan keuwajiban, keunan tanyoe sit teunang keupeue daleh keu ulama. Nyan lé gurée-gurée tanyoe watée geuteupeue huköm nyan ka salah jipeubuet lé ureuëng, nyan lam teungoh malam geuteubiet geujak peugah haba. Nyan kan. Ha, geuteubiet geujak marit, geujak sah bak ureuëng, geujak peugah nyan salah. Ha, han teungeut geuh geuéh, meuwét-wét geuh. Watée geuteupeue na nyang salah. Mai geuh nyan droe geuh ka teuntée beutôi. Hana cit teungku, hana manusia nyang 1000% beutôi. Nyang beutôi 100%, nyang hana salah-salah adalah para nabi dan rasul. Karena ureuëng nyan maksum di sisi Allah. Karena ureuëng nyan memang neujaga lé Allah. Sedangkan lé ureuëng nyang geubri iéleumé lé Allah Taala, hafizun, neujaga dalam penjagaan Allah, neupeumulia lé Allah. Neubri hafizah. Andai kata rhot dalam salah, neupeuingat untuk bertobat kembali kepada jalan nyang beutôi. Nya, meunan. Nah, nyang mupèe-pèe pati até geungieng ka salah nyan situ, ulama geupeugah. Kenapa? Karena ulama itu tidak akan pernah tenang dengan apa yang telah ditetapkan oleh Allah, meunyoe gohlom geupeubuet. Meunyoe gohlom geupeugah. Ha. Meunan cit ma ngon yah nyang keuneuk peugah yakhsya. Bèk lalè geutanyoe. Bèk tanyoe ma, tanyoe yah, bèk santai tanyoe. Aneuk teuseumayang that. Aneuk teutai teupeue-teupeue, aneuk teuhana idin ibadat. Ha, aneuk geutanyoe nyan, ha, ipeubuet maksiat. Tanyoe lalè ngon hareukat-hareukat. Ha, mita péng, jok keu jih, mita nyoe, jok keu jih, mita jih, jok keu jih. Ha, tateupeue sigoe aneuk nyan ka dipeureuloh geutanyoe. Aneuk nyan ka dihue geutanyoe dalam, ha, naudzubillah, brat. Ha, dihue geutanyoe dalam inan azab Allah Taala. Oleh nyan khafu, peue treuk makna khafu? Na geukheun khafu, "La takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana." Bak ayat nyoe na cit khafu alaihi. Ha, bak ayat jih neupeugah lé Allah, "La takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana." Nyan pajan treuk geukheun ayat nyan? Watèe Nabi dalam guha Tsur. Ha? Neuéh, neumuthom daripada keujaran kafé, neudua ngon Saidina Abu Bakar. Nyan dalam guha Tsur nyan, guha Tsur nyan kan lagèe, kiban rata peugah cit kan guha, batèe nyang mukhôb, lagèe ikhôb, lagèe beulangöng teukhôb. Lôb keunoe rayeuk nyoe. Hana rayeuk pih. Andai kata ijeungeuk lé peureuté kafé nyang u dalam, ikalon gaki kan ijeungeuk lam guha. Sungguh mereka bisa melihat Nabi dalam. Nyan bahan deuh. Man di Abu Bakar kan kam pikeran, peurasaan paki nyoe meuteupeue kon ya geu Abu Bakar meuninggai geu. Meunyoe meuninggai droe hana peue-peue Abu Bakar lé geupeugah. Nyang susah na Abu Bakar meunyoe meuninggai Rasulullah. Meunyoe ipoh Nabi, diilanya Nabi, nyan nyang susah na, nyang weueh na Abu Bakar teuntang nyan. Ka pucat Abu Bakar. Dan dalam guha nyan cit Abu Bakar rela neudho abah umpung, neudho umpung uleue deungon aneuk gaki. Nah, watèe Abu Bakar ka sakét, ka pucat, neupeugah lé Rasulullah, karena treun ayat, "La takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana." Bèk yo-yo Abu Bakar. Bèk susah-susah. Bèk gundah-gundah. La takhaf wa la tahzan. Jangan takut, jangan gundah. Innallaha ma'ana. Nyan ureueng nyang sép ileumèe, hai Rasulullah, putra nyang kureueng. Artinya, orang-orang yang telah dibekali ilmu makrifat yang kuat. Ha, Abu Bakar mah hana kuat. Meunyo sajan Nabi kuat Abu Bakar. Jadi, nyang geukheun dalam khafu, dalam makna, dalam kalimat khafa, karena dalam ayat yang lain. Hai, mita ketat le lah Quran. Bak ayat. Ya. Na meuntôb na. Dalam ayat yang lain, "Inna auliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun." Hana ya geuteupeue lé aulia-aulia. Hana susah, hana gundah. Sesungguhnya kehidupan para wali-wali dalam dunia susah kan. Ha, mumang kan. Kan lagèe geutanyoe tadepak mantong pih lagèe glang lam uroe tadi. Lagèe keureungkong keunong tujoh geutanyoe tadeuhom tujoh pih. Keunoe kon, keudeh kon, meunoe kon, meudeh kon. Tapi lé aulia-aulia, la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Mereka tidak pernah gundah. Tidak pernah takut. Ha, la khaufun, hana takut. Ha, wala hazanun, la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Hana ya geuteupeue lé wali-wali nyan, wa la hum yahzanun. Dan hana susah geuh pih. Hana gundah geuh pih. Pakon hana susah, hana gundah? Dikarenakan yang ada dalam pikiran para wali-wali, yang dalam ada ingatan para aulia-aulia itu, Yang mereka dahulukan bukan hal duniawi, tetapi yang terpikirkan siang dan malam, yang teringatkan di dalam akal, pikiran dan hati gobnyan, uroe kiamat teungoh baki. Geutanyoe teungku hék teuh keu donya, susah teuh lam donya, gadoh-gadoh tapike keu donya teuh uroe teuntu. Coba kita tidak memikirkan dengan kesusahan dunia. Am susah. Ha, lagée ureuëng geutarek pukat i laôt. Na hék keu ureuëng geutarek pukat i laôt pun na hék keu. Ha, ni reuôh-reuôh ipo lalu kiek mata keu. Na uroe tarek keudeh. Tapi na hék hana jadi hék keu teungoh tarek pukat. Pakon deuh geunyang eungkôt ipat teungoh meulawan-lawan. Tapi meunyoe seumpat bit, ha, trok keunoe u darat, watée lheueh geutarek pukat, u darat hana rhom eungkôt, nyan barô leumah. Hék that-that. Jrat that-that. Pakon lé ureuëng nyan hana hék keudeh tarek pukat, geuingat keu seunang keunan eungkôt. Pakon lé ureuëng jak u blang hana ya keu keuhék, ya keu geumeulabu, ikab lé tikoh macam sebagainya. Nyan teungoh musém blang nyan geuceumacah ini itu dum. Kok tré hai trok 40 uroe, kan 40 uroe. Ha, 60 uroe. 90 uroe, lam blang hana geudeungoe-deungoe. Ha, hana ceumeukam ukée, ceumeukam. Ma hana susah geuh icam geuh, gatai geuh. Ha, pakon, teuingat geuh keu mukok. Ha, watée panen eunteuk kok brat seunang. Watée panen eunteuk nyan até angkot padi, jok keu gob kok brat seunang. Nyang geubayang, nyan até keu mukok seunang. Padahai lheueh keu mukok ka tinggai padi soh ngon nyumpung keu gobnyan. Nyan barô weueh geuh. Meunan kheueh ureuëng tanyoe lam donya, watée lam donya nyoe tapike dumpeue kana, trok lam kubu nyan meutareumpok tapadi soh dum. Trok lam kubu tanyoe meutateumé ateueh jumpung tok. Uroe kiamat dek peue tapeugah, beutôi-beutôi geutanyoe dalam kekecewaan. Siapa yang menciptakan kesusahan itu? Kita sendiri. Maka perlulah ilmu agama. Lé ileumé tanyoe. Lé. Ha, tapeumeunan-meunan peurintah Allah. Beuyo teuh. Khafu alaihim, neupeugah lé Allah Taala, takuti kepada mereka. Ha, makna takut peue? Bahaya aneuk geutanyoe meunyoe hana jipeubuet buet ibadat. Apa? Kali jak bloe aneuk? Ha? Hana lom? Pakon? Ha? Hana payah bloe? Ah. Peue jak keunoe lé? Teuh ya, ya, peue jak keunoe? Putra na bloe. Péng keunoe? Peue jak keunoe, jak keunoe? Bagah ka raja buka, bagah. Putra abang na bloe. Na bloe, ya, ya, Yuli dah. Jak lah ngon Abang Yuli dah. Hana payah jak ngon awak nyoe, peucak deungon keureuja. Putra lé diangkut. Mana yang meja tadi? Sabar, sabar, tepi. Ha? Ngon awak nyan jak? Ha, bayak ju. Jeuet kami baca dah. Boh ya, bayak, bayak ju. Baik klik-klik ya ju. Pat becak. Nyang hana becak, peudeh mantong ya ju. Nyoe ju bèk klik-klik. Hai, eu. Soe supir becak pudeb that. Keubah nyan ilèe soe supir becak pudeb that. Putra ka tengah-tengah, hana? Ha, bayak ju. Ka udeb. Ha? Jadi, maka beurôh geutanyoe teungku ureueng nyang mita ileumèe. Karena Allah Taala neupujoe ureueng nyang na ileumèe agama. Karena ureueng nyang na ileumèe agama adalah orang yang selalu sadar dengan kekurangan droe geuh, kon gadoh jak peuriksa kekurangan gob. Assalamualaikum, Abiya, lôn neuk tanyong. Meunyoe tanyoe taduek bak gampông mak teuh, kakak bak gampông suami, kaka bak gampông suami, pat harôh taboh fitrah? Meunyoe saboh gampông, hana meudalée ngon kaka jih nyan, kan kaka meurusan. Tabuka puasa pat malam nyan. Meunyoe geutanyoe tameukawen dalam saboh keucamatan, berarti taboh ju. Nah, bak malam tabuka puasa nyan, tabuka puasa i rumoh mak, ka tawoe bak mak meuleueh. Beuntuk, ya, aneuk miet di kaluwa. Keunan bak mak, tameuroe raya, malam roe raya, itu nyang bak mak, nyan fitrah taboh jih na i gampông. Ha, i gampông bak tabuka puasa nyan. Ha, teuma meunyoe tabuka puasa bak mak, meunteu lagée lôn nyoe. Ha, lôn buka puasa idéh lôn teungoh, tawa ngon meulasah blah. Deh lôn buka puasa idéh lôn teungoh, lôn muda lôn woe keunoe meulasah blah. Hai lheueh maghrib, gohlom isya trok keunoe, ka trok keunoe lom. Nyan lam saboh gampông nyan hana huköm. Ha? Meunyoe jiôh-jiôh, ha, nyan jeuet. Jeuet hana ka keuluwa. Assalamualaikum, izin bertanya, bagaimana jika salat asar ikut imam, tapi tidak dengar pas imam udah sujud? Karena masjid dekat jalan raya, banyak suara mobil. Waktu baca doa iftitah, imam udah sujud. Tapi saya tidak dengar. Dalam hati, kenapa lama sekali imam mengucapkan Allahu Akbar? Nah, yang pertama, kek mana itu, Abiya? Apa salat sah? Nah, ada enggak pahala ikut imam saya? Karena udah ngawur, nah, ikut imam tadi. Nah, jadi, syarat untuk mengikuti imam, kita dalam mutabaah imam paling kurang dihitung kita menjadi makmum yang sempurna, mesti mendapati rukuk, aja bukan? Mesti mendapati rukuk beserta imam. Oh, ini sudah waktunya berbuka, ya. Insya Allah sebentar lagi kalau sempat. Kalau nggak sempat, ya udah, kita tunda lagi. Ini di tempat kami sudah larang berbuka. Sudah bersuara kencang. Jadi kepada muslimin dan muslimat, kami ucapkan selamat berbuka, semoga puasa geutanyoe makbul di sisi Allah. Semoga puasa geutanyoe diterima dan beujeuet kepada nilai kebaikan dunia dan akhirat, beuneupeutôh pahala kepada muslimin dan muslimat, mak-mak tanyoe nyang ka lheueh Allah. Peubeureukat neubri lé Allah. Teumalam tameutaraweh, insya Allah, teumalam malam keupadum, malam 15. Malam nyang ke-15 daripada Ramadan, yaitu nisfu kedua daripada Ramadan, yang Allah Taala janjikan maghfirah yang luar biasa. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.